Tronglaubi Thodokta Kuki Narco Terrorist Singna Angangani Bom Kapsinduna Hatkiba Madugi Makas Taba Kungjangda Mioi Ohum Serfiapna Nomaina Kaptuna Hatkiba Amadi Ukul Districta Tangkol Misam Anibu Kuki Terrorist Singna Ambush Toduna Hatkiba Thong Dubu Penda Fondoladuna Amadi Madugi Justice Lingagna Puru Haina Nongpok Segmaida Kungjang Ngasi Hokiba Numita Wakat Mifam Satakre Apunba Nufi Kunai Lamjing Maira Lup to Thobal District na Sinduna Nongpok Semai Amadi Masigi Akoiba Kundamina Riba Maitei Tangkol Maring Amadi Maitei Pangal Puna Kungang Kuntaruki Miam na Saru Yaduna Satakiba Miam gi Wakat Mifam Aduna Misam Harpa Yaning de Kuki Terrorist Mutalo Maral Laiba CRPF Dandi PU Central Force Hanbikro Aikogi Saktam Aikoida Nakadamani Haiba Playcard kaya sinaduna khalau kaya su lauki sanan bi kaubi maira paibi lusingbi amana hongdorapada tronglaubi thodok amada tangkol misam mani hatki bagi thodok asi yamna pende manipur bu ngakpi senbigani hain lagliba yamlaba central force sing asina miyambu ngakpi bagi mahutta miyambu otpa naiba oina sathare proxy war sathaduna miyambu wahan ba amadi hingningba Nganingba, Hainingba, Amata, Haiba, Yadraba, Nasigi, Linga, Asi, Ekoi Pamjade, Haina, Penda Wafam Kaya, Fondoki. Iba Matami, Lanjina, Chingu, Tambusu, Opposite, Hum, Lepum, Kandravane, Loyamana, Aduna, Akoi, Chingu, Wajinu, Tapato, Wajinu, Akoi, Nabule, Laku Kanjida, Amava, Amapa, Hominara. Tengamina si pat apa mungkin si malu pang mutat ka habis si penupi mama mayamgi bantam kuisi wena hani ni luat tak tampak kan yang ini su aku ni makin pami yang kan su aku ni su koi habis si tahu ngambak mama moy hani ni ya aduna kuisi matam pun tamaka pau pun laba luar kuisi tampak kan menang ni cinggi nama yang mana hari wakan sele raga tabak tahu ni raga Kuigi lam kuigi area kuigi cagaje in thaba chik thaba lamama oingai manipur sa peace handila ko manipur haibudo oingai ko kunamna injen manana thaba ko binasi habise aina university amata oingai university hedasi delang ko university education hadaje misai ojani amma retaru raga amma plado asigundasi okunaba asmana ini sebab ini pura-pura ini